Dede. Hai, Dede main hujan-hujanan sayang. Iya, sana, sana, sana. Tuh. Lari. Gak ada takut-takutnya ya sama air hujan ya. Ayo sana ke sana, mondar-mandir sana. Tuh. Iya, iya dadah. Kalau Dede pegang payung nanti ke bawah sayang. Ini payungnya kena angin. Hujan tuh. Kalau main hujan lagi. Jangan pegang payung. Tuh, payungnya kena angin.